আসসালামু আলাইকুম এই যে আজকে আমাদের গাড়ি নিতে চলে আসছে আমরা এখন ঈদের নামাজ পড়তে যাচ্ছি ব্যালগ্রেডে কোম্পানি থেকে গাড়ি দিয়েছে الله لا اله الا الله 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 يعين والذين اتبعهم باحسان لا يويدين Ridvanu Allahi ta'ala alaihi majma'in, emma ba'd fe ya ibad Allah, itteku Allahe wa ati'u, inna Allahe me'al ladine taqav, wal ladine hu muhsinun. Allahu jednom gospodaru svih svetova neka je hvala, Allahu milostivom samilostom vladaru dana sudnjega, u jednog jedinog Allaha verujemo njemu se molimo, od njega oprost pomoć milosti uputu tražimo, salavatima i salanima, Danas u najboljem danu, sa najboljeg mesta, najboljem vremenu, salavatima i salamima, selamimo najbolje Allahovo stvorenje našeg poslanika, posljednjeg Allahovo poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wa neka je salavat i salam njegovoj častnoj porodici, ashabima, tabinima, Namaste shukriya bhai matro bahiri mein dekh ke baat এইখানে খাওয়া দাওয়ার ব্যবস্থা ছিল আমরা খাওয়া দাওয়ার পর রুমের উদ্দেশ্যে রওনা দিলাম আজকে এই পর্যন্তই দেখা হবে পরবর্তী ভিডিওতে ততক্ষণ ভালো থাকবেন সুস্থ থাকবেন আল্লাহ হাফেজ